Wat ladau MLA ke All India Trinamool Congress sa Mawsanaram Constituency ubadan hak liang persya apo ke yeng dobar thawain ka jala pheusi lengba ka jingla ka jungu banthe ik kampan roi apo ka constituency kala khring ik babun kino ilam na ki wei cheng sain perthei ban wan ai no ka jingkersyan yau Himalaya am sang pliang nakabanta collection arajar arpulai mentak si khat artrik noitung araja arpuar nakaliang meli kathan uba Himalaya am sang pliang ulak priang buram yu publicity secretary jong UDP Mawsanaram circle harangkat bat ki arpnai ngut ki bedai ki nong kersan ke UDP ki bedai nak thain pendam so saw ha ka jing sakilang ki nong elam jong wa meli nakaliang ba lamprang snai tang abai kren ulapun pau bo umran daw ai bat ka UDP handai ka jingmi no ka jongu lembat ka kunhun ka dei namar ka jingla jong meli pen biang ai ka jinon kam wala daw dan hakaliang persyaru Nisutu hakini ki jingat nanti jungi apa kajingkar ha ka bede kajingkarsan ka jungi ya ini basud mah golong kandidat yang parti UDP ban haju kepot ngalabat lu hi la dia kum polis secretary jong ka UDP Mawsanaram circle apa kajingan lam jong basud kum presiden ban hak itu kipot hi nilai petulun ni ke kami jam ha bede bagi UDP ban nisutu hakini kandidat hi ai kada ba pelong yang ba ngan mino na UDP ban penyesok no ila dia bat iba HM Sempliang ka kanorim hi ka baskem hi ka bangadon hi hala dia kalong ba kadau hi kalong bait ba kadeng ngai ba ngisutu ba ka jinglong jong ka UDP hi langi kren hapo ka konstitusi ke jongi hi lading ni kren lading khme pe ya katika them langi kren ka oblan ke jongi ngisu ba kalapiang polat hari lading kren ban ko ba ya katika them ke jongi sti bodar ngisu bri har kata hi ka november impo si bat ngistu hi ngimdan daw hi ke UDP hada ke jingmi ke jongi ke mi ka jing kulut bat ngipen pau ro phi haki press ba ka norim hi kalong bait bang isutu hi ba nginum la ban yak sai la dengan don hak parti UDP bat de tang kata hi nga sa stisha modar ngade balang nak senong dangar hak election gubernur malang persen barat ba jumba kolam suy sa UDP din malaya lentir kat bati dia ngasutu ya ka dor jong ka jingjit ikinong mat yang langsung kumban mino nadu kan bor bangatrai ya adin bangilarem tang sularem dengan lamino anli kesan no iba jam Sempliang kadau kolong ba bangiji jong mikmat ngide banjit yo breu balong sisa unong mikmat ba sisa jungi bon pe ya ka action jungi ya ka action jungi berpe ya karoi kapar ke jungi kamtam ngi sabodar babon kilong kinorep badu tengi don kam ban kentiu ya kadep karya dia kai ke ba pelong yang ngan pun no iba Sempliang kolong din balala ya ban pen kelamaret ya wai ayau sensar entah yau laterpar sumarit te kine ki maret menta kitu bon ki jarap nak liang jong sulkar dia kene ka session kula de bunai march tinggal ada waru lomba ba Sempliang kato kene ngu kinorep ngila karpadi iba inpin kerelam hai bar tawain nak kementaban itu no si upai ubai de kimarep dia kataru klam dat muslim tang kan ke session ke baldep ruitri march lala ban pelong marep upai lolong marep akasera lembar ke arpui kene lolong ke jingkiman ke krawana petanjungi nakaliang ba HM Sempliang habakren hak jelang ban priang buram kini ki belawan ban a jingkersyan yu nak bentak election araja arpulai ulapun pau ya ka jingkemen halo ka jingi i jingai ka jongki leng baki kam ka bamu kum meli lale wat ladau dan hak leng persya nak bentaban penbit penbiang ya ka konstituensi kementasi kalong kesi ke ba shit ke ba syai ke ba dap da ke jing dokumen ke ba pi baro pilai up na do mene ban ya kendo yang da kawai gasur kumala kren kirang ba hiba khamat ngaru na pediang sobhaya phi baro ba phin kersyan yang ha kani ka election ka banwan wa arajar apulai ha ka jing elam lenti jo iba lam urang ba wala don experience ha kam politics urang ba wala don experience hakikam ban peniat yaki seng balang bat kumjo ha kejinglong experience jungi kum uta orang ba sinong jong kadi sinong ka bahe
nga sosngan siya ba ibalang perang iwan ban sno ban ay kajing kersan kajung i ha kani ka kam kajung i ka ba ni pen kre ya ka election ka ba arajar apply ni te paro ba ibalam idon ha ka parti UDP baro sikata rungkat bat kini ki parlok jung i ba wanelam kadon kajing ya pher jingbut hakayeng UDP jong i bat hakajing terwa jong i ba iyo i ya ki kam ki ba ngingi lale ya ki kam ki ba ngalabo hakmat jong upat ba ki kam development ki ba ngilawan ra ya menta upat ba iladon kajing syania haka jing yalam jonga bat ilaong ba nginbut no yakiba nang ni sakman